Jotono khulumma tai chiba ya phare chikun sa video tu bi nor kansko lo phai mani mia phungni simi ti pra hasteni podre pot kam am sai ro sini ti pra sarak ni bising ti pra sa kam ro podre pot sorkari sebok sarbe khlainan thangmani samung ro kasulai marok no khnawi nugui isisa jotono bage appeal tubuh ma phaimanai se ang kok sengnani sekang puilano o samung tamo bobo hai sorkar tamo bobo hai kok sap na hari o samung na thangnani thanglai do aboni je notification ba kok sap blai abona ang screen o norokna khuluknani musungkha norok naikhen nukna oro o samung na tui sorkar tamo kok sap na harkha samung khlainai rokna bobo hai khe dagi kha ba dagi ui dong bobo samung na bahai ke khlai di hnai dagi ui dong जों अरो नोटिस बा नोटिफिकेशन डिटेल्स नायखे जों अबनो परोय माननाय सिउय माननाय नुबुय माननाय मुंसा किरि थाइकरै मुंसा खाबाय थाइकरै केबनो कासु थाइकरै उल्टा जों याक बा याकरा मुसे अ सामु काहाम करंखा ख्लाइजाकथो जों आबो जतो सामु ख्लाइनाय रखनबो सुबा थाय गोबां भइस मेसेज रक जों manai tongo WhatsApp ni bisingtei Facebook Messenger ni bisingtei bisase tongmung sitra ba phatra tongnai sini ti prasar lukuro oba hake kok piri tonglai mani je omo sini ti prasar ko sokomonani bagai se omo kaisa sitra rajniti se tamu podre kok sitra rak salai amai voice message pillai tonglai mani amo belai khena chaya amo belai khena chengra ko abo kok tatal se abo hai kok rokno khunjuta kanadi tai oje samung khlaijaknani thanglai dong ba sarkar je samung khlainani thanglai wansugyo kok sapna haro abo jotoni kahamni bagaise nini kaham ani kaham sing jotoni kahamni bagaise o sarbe khlaijaknani thanglai dong baksa mo sajagai dong pipe kolok maro dajaknai totrawo tamo khaijaknai hai rai abo hai kichuya o sarbe ani nogobo ani nukhungobo khaijaka ani kamebo khaijaka जों नुगुइ दङ बाहायके खाइजाक যদি নিনি অর করোনা নি কোনো আবহাওয়ায় সিমটম বা লক্ষণ করে হিংখে নন কেব সার্ভে খাইনাই নন বেসাকনো তাংলাই নাইগলাক বা তাংনানি থাঙ্গালাক বরক নিনি নগ ববহাই বেমার গোনাं বরক दं আবো সিমিসে বরক চেয়ারনানি थांगो আবো সিমিসে বরক nono sungui khatao sui boni form borok sui tubunai tai mungsa nona borok khlaya na pipe kolok na danai na nono corona center te seitalana aba hai mungsa kare aboni bagai khajang dakute buhuksa mungsa ta kiri laidi tai o samung khaine rokno ta kebeng laidi mankhe chuba laidi tai o samuno kahang purungkhe ui thangnani rodi nini kahamni bagai tai singjotoni kahamni bagai jotona na hana hai klumka tai siba